Jest taki czas, moi drodzy, kiedy trzeba wyjść z domu. Życzcie mi szczęścia. Wychodzę. Witam was pięknie, moi drodzy. Skorzystałem z tej okazji, że jest wiosna i postanowiłem wyjść z jaskini i parę widoków ładnych dla was nagrać. Tutaj na przykład chodziłem do przedszkola za dziecka, jak jeszcze to było przedszkole, teraz super nowoczesna szkoła polsko-japońska. Tutaj kiedyś WKU, a wcześniej mieszkał tu nasz pan nadburmistrz Georg Brüning, to jeszcze przed wojną. To jest szkoła rejonowa numer 5. Tutaj ja spędziłem 6 lat edukacji. Tutaj też do tej szkoły uczęszczała moja mama, między innymi do tej szkoły uczęszczał też mój dziadek. Wszyscy się tu wyedukowaliśmy. I no to jest jeden z licznych tutaj przypadków pięknej architektury w Bytomiu. Niestety przeważnie bardzo zaniedbanej, niestety i zniszczonej, no ale może kiedyś się doczekamy czegoś konkretnego. O, to jest Pulok-Schule, czyli szkoła pod Pulokami, gimnazjum, do którego łaziłem. Tutaj zaś jest Smoleń, liceum, do którego chodziłem. Miałem 3 szkoły w takim trójkącie, że każda była nie dalej jak te 6-7 minut od domu. Takie miałem szczęście te wszystkie 3 szczeble edukacyjne przebrnąć. Tutaj za to mamy na przykład bytomski sąd. To jest za mną w tym momencie jest Agora Bytom, takie duże centrum handlowe, a to są kamienice, które czekają na remont od bardzo dawna, nie wiem czy się kiedykolwiek doczekają. Niestety to jest największy problem, ale smutne jest to, że większość tych kamienic wystarczyłoby, nawet nie o to chodzi, że jakoś je diametralnie remontować, tylko po prostu na przykład wyczyścić, wypiaskować, czy jak to się tam robi, no nie wiem. Ja się na tym do końca nie znam. To jest Einfahrt, a to jest więzienie, w którym rzekomo powiesili takiego, może słyszeliście legendę, był taki śląski, powiedzmy, odpowiednik śląski Janosika, Pistulka. To rzekomo w naszym Herescie bytomskim właśnie tam siedział i tam go za te, nie wiem czy za żebro jak Janosika, ale go w każdym razie powiesili. Rozumiesz? I urwał. To jest natomiast siedziba bytomskiego cesarza, czyli nasz urząd miasta. Taki film, moi drodzy, z ciekawymi zabytkami architektury z Bytomia to mógłby trwać, no, kilka godzin, jakby się chciało pokazać wszystko. Albo i więcej, bo tego tutaj naprawdę mamy bardzo, bardzo dużo. Niestety przeważnie, no, w złym stanie, że tak powiem, technicznym, ale perełek jest tutaj mnóstwo. Tutaj na przykład widać szpital górniczy, w którym ja sobie leczyłem zatoki, z niego widać z góry, z okna cały Bytom. Piękny naprawdę widok. Tutaj bawiłem się za bajtla na tym placu, znaczy wtedy jeszcze nie był taki fajny plac. Tutaj zaś jest bajtel na misiu, któremu zawsze zakładają czapeczkę na zimę. A, ale śmieszne. I takim pięknym widokiem, moi drodzy, żegnam.